Lub caij nyoog sij hawm thaum Faj Tim tau muab hauv kev mus, Faj Tim txawm los mus txog ze rau ntawm ib tug dej loj tsawv. Tus dej ntawm no mas yog ib tug dej ntsuab xiab xwb, tab sis mas nyob rau ntawm lub hav zoov no yog ib lub hav zoov loj rav heev li. Ua li cas lub sij hawm ntawd ces lub ntuj txawm cia li tsaus tsaus paus huab zig niab xwb. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li mloog zoj rau puag nram hav dej no ua li cas zoo yam li tus dej mas tsuas paub hais tias ntaus yim lees thiab nrov cuag tsi. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ua, tsis yog hais tias nyob rau puag nram hav dej nrad ntshe muaj tus dab dej pob, ua li cas yuav nrov cuag tsi xwb. Thaum ntawd mloog ces nrov plig plig plog plog puag nram hav dej tuaj. Yog li no Faj Tim thiaj li txawm rau siab ntso mus txog ntua rau ntawm ntu kev uas nyob ze zog rau ntawm ntug dej. Faj Tim saib zoj ces ua cas dej ces tsuas paub hais tias faib hlo ob sab mus rau puag pem lawm xwb. Faj Tim saib zoj, ua li cas lub sij hawm ntawd txawm pom muaj ib co zaj coob thaj tsam li tsib rau tug ntawd ntag. Tsuas paub hais tias lawv tawm lub taub hau txij nkaus qab plab dawb paug, ho tsuas paub hais tias tuaj tib co ib mas liab ploog xwb. Kuj yog hais tias cov zaj ntawd ua ntej zog Faj Tim me ntsis. Thaum Faj Tim los mus ti nkaus rau ntawd thiab pom tseeb tseeb meej meej hais tias, ua li cas hnub no yuav mus txawv tag npaum li, es cov zaj ntawd no lam cia li nce taug dej tuaj mus li no, ntshe yeej yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi lawm xwb xwb li ntag lauj. Thaum Faj Tim pom li ntawd kiag xwb, ces Faj Tim twb xav li ntawd tau rau hauv siab lawm. Tab sis mas tus dej ces kuj tseem lug mus rau sab roob puag nraum ub, mam li ntxeev los mus tshuam rau sab puag nraum ub thiab. Ho nyob li ntawm txoj kev uas Faj Tim yuav mus ntawd, ces tsuas yog hais tias los mus tshuam thiab los mus ncaj rau ntawm tus dej ntawd, ces nws yuav laug lub roob thiab tav lub roob ntawd ncaj qha lawm puag sab nraum ub xwb, ces mam li rov qab mus ntsib thiab mus tshuam ze ze rau puag sab nraum tus dej. Yog li no Faj Tim, thaum nws pom hais tias cov zaj twb mus dhau tag rau sab puag tim ub lawm, ces Faj Tim thiaj li tau muab hauv kev taug nraim txoj hauv kev ntawd nce tog los mus txais rau sab puag pem ub lawm xwb. Ces Faj Tim thiaj li txawm los los, nws thiaj li txawm xub xub los mus txog rau hauv lub zos pas dej dub ua ntej. Tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos pas dej dub, ces nws kuj txawm yog yawg Nom Xeeb. Thaum ntawd los mus txog rau hauv yawg Nom Xeeb lawv lub zos, ua li cas txawm pom laj mej pej xeem tuaj mus ntsaum tib niag pawg nyob rau puag nram ib lub tsev, qw nroo nroo hais tias lawv mus tua tau ib tug kauv txawv txawv kawg nkaus li. Ces thaum ntawd kiag xwb, Faj Tim thiaj li txawm ncaj qha mus saib saib yog dab tsi. Ua li cas Faj Tim thiaj li txawm mus pom dheev, ces cov kwv tij Hmoob ntawd twb txawm siv muab ib tug kauv dawb coj los mus phais tag, thiab twb muab txiav lub taub hau tu coj mus tso cia rau ntawd. Thaum ntawd mas lawv mas qhuas qab qhuas tsau hais tias, Ub, tus kauv dawb ntawm no mas ua li cas cov nqaij yuav mus ntau tag npaum li, yog tib co nqaij uas ntxim ntxim qab thiab yog tib co nqaij zoo zoo xwb. Thaum Faj Tim saib zoj, Ub, yog li ntawd lawm ntag lauj. Tos Faj Tim ho pom dab tsi txawv tag npaum li ntawd los, yuav tsum yog hais tias cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no, lawv tau ua dab tsi txhaum lawm xwb xwb li ntag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau cov kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Yog ua li cas nej ho tau tus kauv ntawm ko thiab? Cov kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm teb rau Faj Tim hais tias, Ub, twb yog hais tias tag kis no muaj ib txiv tub nqis ntawd mus rau puag nram kwj ha, txog puag nram hav dej ces nkawd txawm mus pom tus kauv dawb no noj noj zaub rau puag sab ntug dej sab puag tid. Ces tus leej txiv thiaj li khiav los mus nqa phom los mus tua tau tus kauv dawb no lawm xwb. Yog li no peb thiaj li tab tom yuav muab tus kauv dawb ntawm no coj los mus hlais, thiab yuav tab tom coj los ua noj ntag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau lawv hais tias, Tus kauv dawb ntawm no mas nej ua noj tsis tau na. Luag los yeej yog ib tib neeg ib yam li nej thiab. Yog hais tias nej noj luag cov nqaij tag lawm mas zaum no luag los yeej tsis zoo siab rau nej, luag yuav tsum tuaj nrhiav kom tau ib tsab cai rau nej xwb xwb mas thiaj li tag na. Mas qhov uas zoo tshaj plaws ces nej cia li nqa cov nqaij ntawm no coj mus faus kom tag xwb, kom luag tuaj txog los luag tshawb tsis txhob pom, luag nrhiav tsis txhob tau, mas thiaj li yog qhov zoo, thiab thiaj li yuav pab tau nej xwb na. Thaum hais kiag li ntawd xwb ces cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lub zos no txawm cem zos pes zaws, ua ntsej muag liab muag tsuas mus rau Faj Tim hais tias, Koj tus nyuag yawg Hmoob ntawm ko yog leej twg? Ua li cas nyob nyob koj pom peb tau nqaij noj xwb, es koj txawm siv yuav kom peb muab peb cov nqaij coj mus faus pov tseg? Koj tus ntawm ko mas yeej yuav tsum yog hais tias los mus dag kom peb txhob tau nqaij noj xwb xwb li los mas. Yog koj tau zoo nyob ces nyob twj ywm, yog hais tias koj tseem hais ntau thiab mas peb yuav tsum tsis zoo siab rau koj kiag li ntag na. Thaum ntawd Faj Tim hais rau tus twg los tus tsis mloog. Faj Tim thiaj li txawm hais kiag hais tias, hais li no xwb los mas, kuv tsuas yog hais tias los hais thiab qhia qhov zoo rau nej xwb, tiam sis mas nej tsis yuav los tsis ua li cas. Ces thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm nug hais tias, ua li nej tus tswv zos yog leej twg? Thaum ntawd lawv thiaj li txawm qhia hais tias yawg Nom Xeeb ces txawm yog lawv tus tswv zos ntag. Thaum ntawd kiag xwb ces Faj Tim thiaj li tig hlo los mus rau ntawm yawg Nom Xeeb. Thaum ntawd yawg Nom Xeeb los kuj yog ib tug laus lawm thiab hwj txwv dawb paug lawm. Faj Tim thiaj li txawm hais rau yawg Nom Xeeb hais tias, Ub, yawg Nom Xeeb, kuv saib koj twb yog ib tug yawg laus lawm thiab los sav, koj kuj yog ib tug neeg paub tab thiab. Ua li cas tej no es koj yuav tsis hais koj cov neeg kiag li? Koj lam cia li cia koj cov neeg ua rog ua dig, zaum no mas yuav ntsib teeb meem sai sai lawm nawb. Thaum ntawd ua rau yawg Nom Xeeb npau taws, yawg Nom Xeeb thiaj li txawm cem taw tes ntshis mus rau Faj Tim hais tias, Koj yog leej twg kuv tsis paub. Ua li cas hnub no koj ho muaj cai tuaj qhuab qhia kuv nyob rau hauv lub zos no thiab? Koj puas paub hais tias ntawm no yog kuv vaj kuv tsev, yog kuv zej kuv zos, kuv nyob nyiam xij ua li cas los nyob ntawm kuv. Tsis yog koj li teeb meem ua li cas koj lam cia li tuaj hais li ko rau kuv? Koj hais li ko rau kuv mas kuv yeej tsis txaus siab rau koj kiag li ntag na. Ua rau Faj Tim chim siab lawm ntag. Ces Faj Tim thiaj li txawm teb ntua rau yawg Nom Xeeb hais tias, Ub, kuv xav rau qhov zoo xwb kuv thiaj li los hais nej. Tiag tiag mas yog hais tias nej tsis yog kuv cov kwv tij Hmoob mas kuv yeej tsis quav ntsej thub lab hais nej kiag li ntag. Tab sis vim nej yog kuv cov kwv tij Hmoob thiab kuv hlub tshua nej zoo yam li kuv laj mej pej xeem, kuv thiaj li los mus qhia rau nej paub xwb. Tab sis kuv los qhia thiab kuv los hais nej xwb nej tseem hais tias yog kuv yuav los huas nej noj huas nej haus thiab. Zoo li ko ces nej kav tsij noj na. Hnub qab nram ntsis muaj teeb meem dab tsi tuaj los tsis txhob muab kiam rau kuv hais tias kuv niam tsis tau qhia nej no na. Ces lub sij hawm ntawd kiag Faj Tim tu siab heev li lawm. Qhov uas Faj Tim los mus hais rau cov kwv tij Hmoob ntawm no los lawv tsis muaj ib tug twg uas yuav mloog Faj Tim hais li. Ces Faj Tim thiaj li tig hlo tab tom yuav mus. Ua li cas lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces txawm pom muaj ib tug pog laus laus thiab nws tuav rawv ib tug me tub hnub nyoog thaj tsam li 12 xyoo tes. Ces nkawd txawm nkag nkuj nkoos los mus txog rau ntawm Faj Tim. Ces nkawd thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Me tub, cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no txawm hais tias lawv tsis yuav koj hais los wb ob niam tub no mas wb yeej ntseeg hais tias tej zaum koj hais muaj tseeb lawm. Ces Faj Tim thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd ces neb yuav tsum khiav tawm ntawm lub zos no kom sai li sai tau. Kuv ntseeg tau hais tias lub zos no yeej tsis dhau hnub no lauj, yuav tsum ntsib teeb meem xwb xwb li ntag na. Ces Faj Tim hais tsuag tsuag tag nrho li ntawd xwb ces Faj Tim nws thiaj li txawm tau muab hau kev tawm ntawm lub zos Pas Dej Dub ntawm no mus dhau lawm thiab. Nyob li ntawd tus pog laus laus ntawd ces nws txawm tuav rawv nws tus me tub xeeb ntxwv tes, Me tub, mus wb mus las, lawv tsis pub rau wb noj los wb tsis txhob nyob lawm, wb nyob ces tsam ib ntsis wb ho tau ib kuag thiab. Thaum ntawd ces nkawd ob niam tub no thiaj li tau tawm ntawm lub zos no mus. Tab sis mas vim tus pog laus laus lawm ces nkawd maj mam mus xwb. Ua cas lub sij hawm thaum tav su dua kiag ntawd xwb, lub ntuj tsaus ntais teb tsaus nti, cua daj cua dub ces tsuas paub hais tias nplawm kom si los mus xwb, xob ces laim pes tsia nrov nti nti ntw ntw. Lawv mloog ces ua cas nyob rau puag nram hav dej ces nrov nqaj to cuag twm sib nraus thiab twm da dej los mus lawm xwb lauj. Ho ua rau ntuj teb ces nrov deeg nrawg co qis txoog xwb ntag. Lawv tseem tab tom los mus ua nqaij noj, noj nqaij haus cawv lom zem xov npo nyob rau hauv zos. Ua li cas thooj txhij lub sij hawm ntawd ntuj tsaus nti teb tsaus ntais ua rau li ces yoob thiab ceeb tag li ntag. Yog ua li cas los ua li cas yuav mus txawv tag npaum li no li, ntshe yog lub hnub yuav ua npog pob. Ua cas tos nco xwb ces ua cas dej ces phoo phwv nrov vij voog ob peb sab ntawd los mus. Cov laj mej pej xeem uas nyob rau hauv lub zos no saib zoj dej ces puv zuj zus tuaj dub nciab tsaus nti ntas ntua tuaj lawm xwb lauj. Ua li cas lauj, ua li dej ho ntws qhov twg los thiab ua cas zaum no dej ho yuav puv zuj zus tuaj es peb ua li cas lauj? Khiav loo mus rau puag pem qaum zos los ua cas dej phoo phwv puag pem tuaj. Tib pliag zoj ntawd xwb ces dej muab lub zos no vij tag nrho tshwm plaws muaj plaub tsib tug zaj dub mas loj tsis loj, ua heev tsis heev los mus tsoo thiab nphau lawm tej vaj tej tsev mas nrov pig pig poog poog. Xa ua rau cov neeg uas nyob rau hauv yawg Nom Xeeb lawv lub zos no tuag tag nrho ntab pes vog lawm xwb. Vim hais tias yawg Nom Xeeb lawv cov neeg ntawm no tau mus muab luag coj los mus tua noj li no lawm, mas luag neeg nruab yeeb thiaj li tsis txaus siab, luag thiaj li txhob txwm muab hauv kev tuaj mus ua phem thiab tawm tsam pauj kua zaub ntsuab ntag. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb, cov zaj ntawm no mas yeej chim heev li, lawv yeej tsis pub kom muaj ib tug neeg khiav dim. Txhua txhua tus neeg uas nyob rau hauv lub zos no ces cia li tuag tag, cia li ntab yeeg toj pob ces tu liab pes vog los mus rau puag nram qab deg lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm thaum tus pog laus laus ntawd coj nws tus me tub nkawd taug kev los mus, ua li cas Faj Tim twb los mus tau ntev loo lawm, nkawd raws raws Faj Tim qab. Ua li cas nkawd ho los mus raws tau Faj Tim thiab? Ces tus pog laus laus ntawd thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Ob, me tub, es zoo li koj twb los mus lawm hov ntev ne, ua li cas koj haj tseem nyob ntawm no thiab? Thaum ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, twb yog hais tias kuv tseem muaj me ntsis hauj lwm, yog li no kuv thiaj li tseem tsis tau mus xwb. Ua li neb twb los txog ntawm no lawm ces cia peb mus ua ke los, kuv los kuj hauj lwm tiav lawm thiab. Ces thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm coj kiag tus niam pog laus thiab nws tus me tub, ces nws thiaj li txawm mus mus, ces tsaus ntuj lawm lauj. Thaum yuav tsaus ntuj lawm ces yeej tsis muaj ib qho chaw pw li, txog rau pem tej hav zoov. Ua li cas thaum yav tsaus ntuj ntawd xwb ces nag txawm los xuj xuav xuj xuav, ua rau hauv tej av hauv tej qab ntoo mas nkos ntsuab ntsuav xwb, qias neeg nrhis. Ho lwg mas yeej nrov poob tuj tauj rau puag pem puag nrad ib cheeb tsam ntawd du lug li thiab. Ces lub niag hav zoov ntawd twb qias qias ntub ntsuab ntsuav twb tsis zoo so li. Thaum ntawd zoo yam li no no tus me tub ntawd kawg, ces Faj Tim thiaj li txawm tau coj nkawd ib niam tub no los mus so nkaus nyob rau puag tim ib lub qab tsuas. Nyob rau puag tim lub qab tsuas tid, ces nws kuj khoob tau rau hauv thiab. Lawv mus nyob rau hauv tsauv taws ntej taws ces nag thiaj li tsis ntub lawm. Thaum no mas twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm. Ua cas lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces txawm hnov zoo yam li rig zeb nrov ziag ziag puag saum hauv tsuas los mus. Thaum ntawd mas ua rau lawv mas ceeb tag li. Faj Tim thiaj li xav zoj hais tias, Ua, yog ua li cas lub niag pob tsuas no lawv mus txawv tag npaum li ntawd ne? Tib pliag zoj ntawd xwb kuj ntsig lawm thiab. Lawv txawm nte nte taws, ua li cas txawm cia li hlauv hlo tib tug nab dub mas loj tsis loj, caj dab mas tsuas paub hais tias liab ploog ho qhov muag liab ploog, xaub xuav tib tug loj tsis loj puag saud los mus rau ntawm Faj Tim lawm lauj, tsuag kiag qhov ncauj tab tom yuav noj ob niam tub ntawd ntag. Faj Tim saib zoj tsis tau, Faj Tim thau loo nws rab ntaj pob zeb ntsuab teb laig tuaj mus xwb, ua rau tus nab dub loj loj ntawd caj dab tu nrho tam sim ntawd lub taub hau poob nrov poog rau hauv, nrov nrov toj ntawd rau puag nrad lawm xwb. Lub cev cia li khuam kiag rau puag saud. Thaum lub cev huam cheej ces tsuas paub hais tias lub cev cia li caws kiag rov qab ces ntxeev hlo rau sab roob puag nraum ub lawm xwb. Nrov pig pig poog poog tib pliag zoj ntev loo ces mam li ntsiag zoj lawm. Thaum no mas Faj Tim twb paub hais tias caij nyuag no mas ua li cas peb twb tsis tau thab lawv kiag li, lawv haj tseem raws qab los ua phem txog rau ntawm no thiab, ntshe yog xav thov tuag lawm hos. Thaum Faj Tim yws yws thiab hais tag li ntawd, ua rau tus pog thiab nws tus me tub mas ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces nkawd thiaj li txawm tau nug rau Faj Tim hais tias, Ub, tej no es yog dab tsi? Ua li cas ho lam yuav muaj tej tus nab txaus ntshai tag npaum li no? Tus nab loj npaum li no mas ntshe tsis yog nab lawm, yuav tsum yog zaj lawm xwb xwb li ntag. Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog lawm, tus no ces txawm yog ib tug zaj ntag. Tam sim no ces xyov nej lub zos nrad zoo li cas li lawm lauj. Txog txij uas cov zaj ntawm no raws peb qab los txog ntawm no ces ntshe nej lub zos nrad ces ntshe twb lwj puas ntsoog tag, twb ua zaj qub zaj quav tag lawm lauj, cov neeg uas nyob rau puag nrad na. Thaum hais li ntawd xwb mas ua rau tus pog thiab tus me tub no mas haj yam ntshai. Nkawd ces lam zaum ntiag taws xwb tiam sis mas ob leeg ces sib puag ruaj ruaj tag zog. Tus me tub ntshai ntshai ces nws los mus khawm nws pog ruaj ruaj rau hauv lub xub ntiag lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb yeej tsis ntev kiag li ntag no na, heev kawg los tsuas li ib xuab moos tawm xwb, ces ua ciav txawm hnov zoo yam li muaj ib pab neeg sib tham los mus ze zuj zus rau ntawm Faj Tim lawv lawm tiag. Thaum ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm khaws nkaus nws rab ntaj los mus tuav kiag. Faj Tim yeej paub hais tias cov neeg ntawm no mas yuav tsum yog tuaj thab plaub lawm xwb xwb li ntag lauj. Ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb ces txawm tshwm plaws los, ces kuj txawm yog peb tug txiv neej yawg hwj txwv kom nyo ntag. Ces lawv txawm los mus tshwm plaws txog ntua rau ntawd, ua ciav tus uas nyob rau hauv nruab nrab txawm hais kiag rau Faj Tim lawv hais tias, Ub, xav hais tias ntshe nej khiav mus deb lawm no, nej los mus nyob ntawm no xwb los sav, nej kuj heev kawg nkaus li thiab. Thaum ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li txawm sawv tsees sab puag pem no. Faj Tim thiaj li txawm hais rau peb tug yawg Hmoob ntawd hais tias, Ub, cov kwv tij, peb cov ntawm no twb tsis tau thab nej li, ua li cas nej haj tseem raws peb qab los txog ntawm no thiab? Peb tug kwv tij ntawd thiaj li txawm teb ntua rau Faj Tim hais tias, Txhua leej txhua tus yuav tsum tuag kom tag mas thiaj li zoo siab. Koj kuj yog ib tug neeg tshaj li kawg nkaus li thiab, koj kuj tseem muab peb tug kwv tua tuag lawm thiab lauj yog? Koj tsis yog ib tug neeg nrog dig nawb. Thaum no Faj Tim thiaj li txawm teb ntua rau peb tug yawg Hmoob ntawd hais tias, Ub, nej cov ntsej muag ntawd nej mas yog neeg thab plaub xwb. Txhais tau hais tias yog hais tias nej los txog ntawm no ces lub zos nrad yeej tsis zoo yuav tag lawm puas yog? Peb tug neeg ntawd txawm luag luag, ces peb tug yawg ntawd txawm teb ntua rau Faj Tim hais tias, Lub niag zos ntawd yeej tsis nyog lawm, vim hais tias lawv tau tua peb neeg lawm ne. Yog li no mas lawv tua ib lawm, peb ua pauj kaum. Zaum no mas lawv paub lawm lauj, lwm zaus nyaj lawv tsis ua li ntawd ntxiv. Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, yog li ko mas nej ua tshaj dhau lawm na. Luag nyuam qhuav ua rau nej ib lub taub hau neeg nqaij xwb, es nej txawm sim yuav pauj kaum. Tsis tas li ntawd xwb los nej twb muab luag lub zos ntawd ntsaig tag lawm thiab. Mas zaum no nej ua txhaum rau kev cai ntuj loj heev li lawm na. Thaum ntawd kiag xwb ces peb tug yawg Hmoob ntawd thiaj li txawm luag luag, lawv thiaj li txawm teb ntua hais tias tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li, leej twg yog hais tias tau noj peb tug tub cov nqaij tag lawm, ces yeej tsum tuag xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, nej cov ntsej muag ntawd ne, nej yeej paub hais tias leej twg noj thiab leej twg tsis noj los sav, ua li cas peb twb tsis tau kov nej tus tub ib txhais nqaij kiag li, nej ho raws peb qab los txog ntawm no thiab? Thaum no ces peb tug yawg Hmoob ntawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, tau kawg, peb tso koj mus los tau tiam sis koj yuav tsum muab ob niam tub ntawm ko los rau peb. Txawm hais tias nkawd tsis tau noj los nkawd twb nyob rau hauv lub zos hauv thiab, ces cuag nkaus li nkawd los yeej muaj feem nyob rau hauv. Yog li no koj cia li tso nkawd los rau peb, ces peb tso koj mus xwb. Thaum ntawd Faj Tim chim siab heev, Faj Tim thiaj li thau loo nws rab ntaj los tuav rawv rau ntawm tes. Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau peb tug yawg Hmoob ntawd hais tias, nej peb tug ntawm ko tsis yog txiv neej yawg, nej siab tsis ncaj plawv tsis ncees. Luag tus neeg zoo los nej txawm cia li yuav muab txov kom tag no los? Qhia rau nej paub hais tias nej tuaj yuam kev lawm. Zaum no nej muaj taw tuaj yuav tsis muaj taw rov. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb tus yawg Hmoob uas nyob rau hauv nruab nrab thiaj li txawm teb ntua rau Faj Tim hais tias, tau kawg, kuv sim nrog koj tus yawg Hmoob ntawm ko sim seb ua li koj txuj ho yuav heev npaum li cas thiab. Koj hais tias koj tsis muaj feem no koj twb tua peb ib tug neeg tuag lawm thiab, koj tseem ua cav thiab los? Faj Tim thiaj li teb hais tias, nws xub xub los thab kuv ua ntej, ces nws kawg tuag xwb. Nej cov ntawd nej los ib yam nkaus li nws thiab ntag. Kuv rab ntaj nws nyob muaj nws chaw, yog hais tias leej twg los mus chwv lawm caj dab tus, kuv tsis los paub na. Lub sij hawm ntawd Faj Tim thiaj li zam zis los mus rau ntawm tus yawg Hmoob nrad, tus yawg Hmoob thiaj li zam zis los mus rau ntawm Faj Tim thiab. Ob tug yawg Hmoob uas sawv nyob rau ob sab thiaj li sawv twj ywm saib seb ua li zaum no Faj Tim nkawd yuav sib zuaj zog heev npaum li cas, thiab ua li seb Faj Tim puas yuav kov yeej tus yawg Hmoob laus ntawd thiab. Thaum ntawd kiag xwb thaum Faj Tim los mus nrog peb tug yawg Hmoob ntawd sib tham thiab sib cav li ntawd, ua rau tus pog laus laus ntawd thiab tus me tub ntawd ces nkawd yoob tag li, tsis paub hais tias pab nyuag neeg ntawd no los mus sib cav dab tsi, ua li cas yuav mus sib cav tsis nkag siab li. Ces thaum ntawd kiag tus yawg Hmoob ntawd thiaj li thau loo nws rab ntaj thiab ntag. Tus yawg Hmoob ntawd thiaj li ya plaws sab pawg tod tsuav tib teg nws rab ntaj tuaj mus rau Faj Tim. Faj Tim ya loo sab pawg tom no rho rab ntaj txiav tib teg tuaj mus xwb ua rau tus yawg Hmoob ntawd rab ntaj tu nrho tam sim. Faj Tim rab ntaj suam tib teg ntawm tus yawg Hmoob ntawd hauv siab qhov no ntuag tshe ib kab. Tus yawg Hmoob ntawd ntog pes caug rau pawg tod saib zoj ntawm no hauv siab ua ntuag tshe ib kab lawm xwb lauj. Tus yawg Hmoob ntawd saib zoj tsis tau, tus yawg Hmoob ntawd thiaj li txheev kiag nws ib saj khawv koob ntag, tib npuaj rau ib lub pob zeb uas loj tsawv luaj nkaus li ib thoob liab ntawd ya plaws los mus rau ntawm Faj Tim. Ua cas lub pob zeb ya loo los mus tib teg yuav luag txog Faj Tim xwb lub pob zeb tawg nrov phaj ua neeg yaj nrhis lawm thiab. Tus yawg Hmoob ntawd thiaj li nres rheev, Ua, koj tus ntawd koj tsis nrog dig kiag li thiab, ua li koj yog leej twg thiab npe hu li cas? Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kuv yog Faj Tim, Hmoob ib tug cawm seej tiag. Thaum ntawd kiag lawv hnov dheev hais tias, Ua, yog Faj Tim no lauj, ua rau peb tug yawg Hmoob ntawd ceeb tag nrho. Ua, koj ces txawm yog tus Faj Tim uas neeg ntiaj tog qaum peg lus cav cav ntag puas yog? Hnub no tau ntsib koj lawm koj kuj muaj zoo txuj zoo ci kawg nkaus li thiab. Tab sis mas lub sij hawm ntawd kiag xwb, cov nyuag yawg Hmoob ntawd mas yeej xav tua kom tau Faj Tim heev li. Ces ob tug yawg Hmoob nrad thiaj li hais kiag hais tias, Zoo kawg li, hnub no peb peb kwv tij ntawm no yuav muab koj tus Faj Tim ntawm ko ntsaig kiag. Yog tsis muaj koj lawm, sab saum yaj ceeb no yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau peb. Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, Nej npau suav lawm xwb. Luag hais tias tus neeg zoo thiaj li tau ntuj ntoo, tus neeg phem ces yuav raug lub txim yuav tau txoj kev khaum no ntag lauj. Thooj txhij lub sij hawm ntawd lawv peb kwv tij ntawd thiaj li ya loo los mus tawm tsam Faj Tim. Faj Tim thiaj li tau nrog peb kwv tij zaj ntawd sib tuab sib tua ntev loo os. Tsuas paub hais tias lub sij hawm thaum lawv los mus sib ntaus sib tua, mas ya rau pem ya rau nrad, rho ntaj sib tim mas tsuas paub hais tias tawg liab pes vog ua txim mas nrov nrhib theeb theeb theeb, nrhiav liab pes vog ho tsuav raug rau lub pob zeb twg ces lub pob zeb ntawd tawg rhe tej niag kab liab plwb ploog, ua nws tawg nrov pig pig poog poog yaj nrhis li lawm xwb. Ho xob ces tsuas paub hais tias laim pes tsia. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb peb tug kwv tij zaj ntawd thiaj li sawv kiag nyob rau peb ceg kaum. Thaum no mas ntuj tsaus ti ho teb tsaus ntais xwb ntag. Lawv txheev kiag txuj ci xob ua cas tua tib teg los rau Faj Tim tsis ua li cas txhej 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 no xwb. Faj Tim txheev kiag ib zaj khawv koob taw ntshis nws rab ntaj rau puag saum ntuj, kab xob laim pes tsia thiab. Teb ntiag xwb tawg nrov pij poog ua rau lawv peb kwv tij ntawd thawj plhawv rau peb ceg kaum, ua rau lawv ntuav ntuav ntshav ntsub ntsub lawm xwb. Peb kwv tij zaj laug ntawd thiaj li xav zoj hais tias, Ub, yog ua li cas tus nyuag Faj Tim no Txuj kuv yuav muaj txuj muaj ci siab tag npaum li. Xav hais tias cov txuj ci no peb thiaj li siv tau xwb, ua li cas nws tseem siv tau thiab? Nws cov mas haj tseem muaj zog tshaj peb cov lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd kiag xwb peb tug kwv tij ntawd thiaj li txia ntshis ua peb tug zaj loj tsis loj, tsuas paub hais tias nplai ces ntxhi kuav dub nciab ib ces liab plooj xwb ntag lauj. Thaum uas tus pog thiab tus me tub nkawd pom mas ntshai tsis ntshai, tab tom hais tias nyob rau ntawm ib lub qab tsuas ntawd muaj ib lub qhov khoob, haum nkaus li nkawd ob niam tub ntawd nkag los mus nkaum thiab ntsais nyob rau hauv. Nkawd los mus nkaum khooj nyob rau hauv lub qhov taub hauv mas tsheeb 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 lawm xwb. Vim lub caij nyoog sij hawm ntawd ces caum txooj xwb ntag, ua rau nyob rau hauv ces kiv taub hau tag li lawm xwb. Thooj txhij lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag, Faj Tim thiaj li txheev kiag nws ib zaj khawv koob thau kiag tau peb lub kauj toog los txog ntua, muab peb lub kauj toog tooj liab ntawd pov rheev rau tom hauv ntej xwb, txia ntshis tau peb lub kauj mas loj tsis loj, tua tib teg ya plaws los mus khwb nkaus thiab zawm kiag khi kiag tau peb tug zaj ntawd. Thaum peb lub kauj toog npab liab uas yog los mus zawm tau rau cov zaj ntawd caj dab lawm ces zawm me zuj zus me zuj zus lawm xwb. Cov zaj ntawd xauj vog tuaj, ces lub kauj toog ntawd me zog tuaj rau hauv, caj dab yuav luag tu lawm thiab. Vim hais tias lub kauj toog nws yog hlau yog tooj xwb, ho nyob li ntawm uas cov nab cov zaj ntawd no ces yog nqaij los paub. Thaum nws xauj vog loj zog tuaj lub kauj toog me zog, ces haj yam ua rau nws caj dab yuav tu lawm xwb. Cov zaj mas tsuas paub hais tias nti huab cheej nrov pig pig poog poog tib pliag zog lauj. Peb tug zaj ntawd ces quaj laug lawg thov Faj Tim lawm xwb ntag lauj. Ob, thov koj lauj kwv tij lauj, thov koj tso peb lauj, peb swb koj lawm lauj. Peb tug zaj ntawd cia li txia ntshis los yog peb tug txiv neej yawg Hmoob txhos caug nrov toog puag nram Faj Tim hauv ntej. Ntawm lawv caj dab peb lub kauj toog ces tsuas paub hais tias nplaim hluav taws ces ncig ntswj yees xwb ntag. Thaum ntawd mas mob tsis mob kub peb tug zaj ntawd caj dab mas siav tag li, quaj laug lawg thov Faj Tim lawm xwb. Faj Tim thiaj li hais kiag rau peb tug kwv tij zaj ntawd hais tias, nej yog cov neeg txhaum lawm, hnub no kuv yeej tsis tso nej. Yog hais tias nej pauj kev ntsim siab, es nej pauj thiab coj lossis tua tus neeg uas nws tuaj tua nej tug xwb mas, kuv yuav zam lub txim rau nej tau thiab. Tiam sis ntawm no, nej cia li tuaj suaj kaum sab lawj tu noob nrho, muab noob neej noj tag, muab luag tej vaj tej tsev nphau ua pas dej tag. Nej ua txhaum loj heev li, zaum no nej peb tug ntawd koj tsim nyog tuag lawm lauj. Thaum ntawd Faj Tim txheev kiag ib zaj khawv koob taw kiag rau tib zuag xwb, peb lub kauj toog ntawd txiav tib teg, ua rau peb tug yawg ntawd caj dab tu nrho tam sim ntawd, taub hau poob nrov poog chaw ceeg rau hauv av. Faj Tim txheev kiag khawv koob xwb, peb lub kauj toog ntawd ya plaws txawb ntua rau ntawm Faj Tim xib teg txais nkaus ntsaws nkaus rau hauv plab tsho. Thaum peb tug yawg Hmoob ntawd tuag tag nrho, mam li ntsia ua cas peb tug yawg Hmoob ntawd ces yog peb tug nab dub looj nkaus li ncaj npab no, tuag peb tug chaw ceeg rau ntawd. Lub caij nyoog sij hawm thaum ntawd Faj Tim thiaj li tau muab cov zaj no tua tuag tag. Ces cov uas tseem yog cov tub mab tub qhe nyob rau tom qab xwb ces pom hais tias, o, Faj Tim no tsis yog ib tug neeg nrog dig lauj. Lawv ntshai ces lawv thiaj tsis muaj cuab kav rau yuav los mus thab Faj Tim li, ces lawv cia li khiav thim rov qab tag li lawm xwb. Mas yog hais tias hnov kiag Faj Tim lub npe thaum twg xwb, mas ua rau cov dab zaj no mas ceeb thiab ntshai heev li. Yeej yog hais tias khiav deb heev li, tsis muaj cuab kav yuav los mus thab Faj Tim li lawm ntag. Ces Faj Tim txawm los mus txog rau ntawm ib niam tub ntawd thiaj li hu hu hais tias ib niam tub ntawd mus nkaum rau qhov twg lawm. Ces nkawd mam li tawm puag pem kis zeb pem los txog. Ib niam tub ntawd mas ntshai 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 tshee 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 lawm xwb. Faj Tim thiaj li tau hais rau ib niam tub ntawd hais tias, neb txhob ntshai, vim hais tias twb muaj kuv nyob ntawm no lawm. Cov nyuag dab ntawm no kuv twb muab tua tuag tag lawm lauj, yog tsis muaj leej twg los ua tau li cas rau neb lawm. Ces lawv twb nyob nyob pw pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug. Thaum kaj ntug lawm ces lawv noj me ntsis tshais tag, lawv thiaj li muab hau kev tawm ntawm qhov chaw ntawd mus txuas ntxiv lawm thiab. Hnub ntawd ib hnub ces lub ntuj txawm pos pos huab kawg nkaus li. Ces thaum tsaus ntuj kiag xwb ua ciav txawm pom muaj ib tug nab ntsuab loj heev li txawm tuaj txog rau ntawm lub qab tsuas ntawd. Ces tus nab ntsuab ntawd txawm cia li khaws cov nab dub ntawd cov taub hau coj los mus rho rau lawv lub cev, khaws tau peb tug yawg nab dub ntawd peb lub taub hau los mus rho nruab rau lawv peb lub cev, uas yog nws xub xub ntim peb tawb quav ncaug los mus pleev rau lub caj dab ntawd txheev khawv koob tag muab rho rau, ces rov qab tsa tau peb tug yawg ntawd sawv ciaj sia rov qab los. Ho nyob li ntawm tus nab uas yog tus yawg uas khuam rau pog sab nraud ub, nws nti nti los mus khuam rau pog saum pob tsuas saud ces thaum tshav ntuj tuaj li ntawd ces kub kub, muab nws lub cev kub yaj tag qhuav tag ntshav qhuav tag. Yog li no thaum uas tus yawg nab ntsuab ntawd khaws tau lub taub hau nab dub ntawd coj mus rho rau ces thiaj li sib tua, ces thiaj li tuag tib tug ntawd xwb. Tiam sis nws ho los mus cawm tau peb tug nab dub ntawd ciaj sia. Peb tug nab dub cov ciaj sia lawv thiaj li txhos caug ntua nrov toog rau ntawm tus nab ntsuab hauv ntej. Tus nab ntsuab ntawd no mas yog ib tug yawg Hmoob laus, hwj txwv liab ploog thiab nws cov plaub hau mas liab ploog xwb. Tiam sis nws hnav ib ce zam mas ntsuab xiab nplaim mas ntxhib khuav. Tsis tas li ntawd xwb los nws kuj tseem nqa ob rab ntaj uas ntev nkhaus cees muab ev rau puag tom nraub qaum thiab. Lawv txhos caug zom pes zawg nrov tig toog rau hauv av. Ua koj tsaug los xib fwb lauj, yog hais tias tsis muaj koj ces ntshe zaum no peb tuag tag li lawm lauj. Thooj txhib lub sij hawm ntawd kiag xwb tus yawg nab ntsuab txawm teb ntua hais tias, Kav tsij sawv los tau, nej yeej tsis paub txog Faj Tim li los cas? Ua li cas nej tseem yuav los thab Faj Tim thiab? Twb yog zoo hais tias nws tsis muab nej hlawv, yog hais tias nws muab nej hlawv, ces nej yeej kub hnyiab ua hluav tag, kuv yuav pab cawm tsis tau nej ntxiv lawm. Thiab Faj Tim yog ib tug neeg muaj txuj heev li, leej twg los mus thab raug nws lawm ces cuag nkaus li los mus nrhiav kev tuag xwb. Thaum ntawd peb tug yawg Hmoob ntawd thiaj li txawm nug rau lawv tus xib fwb hais tias, Ua li es xib fwb, koj kiag ne, koj xav hais tias koj puas yuav muaj cuab kav kov yeej tus nyuag Faj Tim ntawd thiab? Tus yawg nab ntsuab ntawd txawm teb ntua hais tias, Ub, kuv kiag los kuv kuj ntseeg tsis tau hais tias kuv puas yuav muaj tsab peev xwm kov yeej tus nyuag yawg Faj Tim ntawd thiab. Tiam sis mas nws thiab kuv wb, kuv xav hais tias txawm hais tias kuv sab los nws yeej yuav tsum sab, kuv yeej tsis tau ntshai nws kiag li thiab ntag. Cia kom muaj zoo caij zoo nyoog tso, kuv mam li nrog nws sim ib nplua seb nws ho yuav heev npaum li cas thiab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb peb tug yawg nab dub txawm teb ntua hais tias, Xib fwb, yog hais tias muaj caij muaj nyoog koj tau ntsib tus nyuag yawg Faj Tim ntawd, thov koj cia li pauj kev ntsim siab rau peb thiab lauj. Tus yawg nab ntsuab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, mus peb cia li rov qab. Ces tus yawg nab ntsuab ntawd txawm cia li plhis hlo ib tug nab ntsuab, ho nyob li ntawd ua peb tug yawg nab dub ntawd ces plhis hlo ua peb tug nab dub thiab. Ces lawv thiaj li txawm xaub xuav mus lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd Faj Tim twb coj tus pog thiab tus me tub nkawd los los thiaj li txawm los mus txog rau ntawm ib lub zos Hmoob. Thaum los mus txog rau hauv lub zos Hmoob no lawm, ces Faj Tim thiaj li txawm hais rau tus pog thiab tus me tub ntawd hais tias, Ua li no nawb pog, tej zaum neb los kuj laus thiab tus me tub los tseem me, neb yuav nrog kuv mus tsis tau. Ces cia kuv mam li los thov tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos no kom lawv sib pab ua kom tau ib lub tsev rau koj, es neb los mus nrog cov kwv tij no nyob rau hauv lub zos no nawb. Vim hais tias tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos no los kuj yog kuv ib tug npawg zoo thiab. Ces thaum ntawd kiag xwb tus pog thiaj li txawm teb rau Faj Tim hais tias, Ua li ntawd los me tub lauj. Ces Faj Tim thiaj li txawm tau los mus thov nws tus npawg uas nyob rau hauv lub zos no, uas nws ces kuj txawm yog yawg Tooj Pov. Thaum ntawd yawg Tooj Pov thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Tau kawg los mas phooj ywg, yog hais tias nkawd ho tsis nrog koj mus los cia nkawd nyob rau hauv no, kuv mam li ho hais kom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws los mus sib pab ua vaj ua tsev rau nkawd nyob, es koj ua npawg los tso siab nawb. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li thau tau peb choj nyiaj cev mus rau yawg Tooj Pov, thiab hais rau yawg Tooj Pov hais tias, Nkawd tsuas yog ib niam tub ntsuag xwb, nkawd tsis muaj kwv tij tsis muaj neej muaj tsav li. Yog li no koj yuav tsum ua nkawd neej nkawd tsav, koj yuav tsum tau saib xyuas nkawd thiab hlub nkawd nawb mog. Yawg Tooj Pov thiaj li txawm teb hais tias, Tau kawg phooj ywg, tsis ua li cas. Yawg Tooj Pov nws tsis kam yuav peb choj nyiaj ntawd, tab sis li cas los Faj Tim yuav tsum muab kom tau rau yawg Tooj Pov xwb xwb li. Yog li no yawg Tooj Pov ua tsis tau tes thiaj li tau txais peb choj nyiaj ntawd mus lawm. Thaum no los Faj Tim nws los mus muab ib niam tub no cob rau nws tus npawg Tooj Pov tag, Faj Tim kuj tau tawm ntawm lub zos pas dej qhuav ntawd no mus lawm thiab. Yog li no yawg Tooj Pov mam li thov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws mus sib pab khawb quaj tsev, txiav xyoob txiav ntoo, mus hlais nqeeb coj los mus cuam, mam li ua tau ib lub me nyuam tsev me me quav rau tus pog thiab tus me tub ntawd no nkawd nyob. Tus me tub ntawd nws lub npe hu ua Nraug Yaj Ceeb no. Lub sij hawm thaum Nraug Yaj Ceeb thiab nws pog nkawd twb tau los mus nrog yawg Tooj Pov lawv nyob rau hauv lub zos no tau tsib lub xyoo txwm nkaus. Thaum ntawd ces Nraug Yaj Ceeb pog kuj yog hais tias laus heev li lawm thiab. Nraug Yaj Ceeb nws twb muaj hnub nyoog li uas 17 lub xyoo lawm. Uas yog Nraug Yaj Ceeb ces nws twb tiav hluas lawm, nws yog ib tug hluas uas zoo nraug heev li thiab. Txhua txhua hnub ces Nraug Yaj Ceeb nws ua tau ib rab hneev nti thiab ev ib pob xub, ces nws yeej yog hais tias niaj hnub tuaj mus tua nas tua noog rau puag tim hav zoov, txhawm rau es nws yuav nqa tej nas tej noog ntawd coj los mus pauv mov noj thiab pauv nyiaj siv. Muaj ib tag kis sawv ntxov ntxov ces Nraug Yaj Ceeb pog txawm hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Me tub, koj yuav mus dab tsi os? Thaum ntawd Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais rau nws pog thiab teb rau nws pog hais tias, Pog, twb yog hais tias wb li txhuv los twb yuav tag lawm thiab, yog li no kuv yuav mus tua nas tua noog rau puag tim roob seb ua li kuv ho mus tua puas tau dab tsi coj los mus pauv txhuv es wb thiaj li tau txhuv noj xwb os. Nraug Yaj Yeeb pog thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Yeeb hais tias, Ua li ntawd me tub, mus no ces ceev faj na, ua zoo saib os. Tag kis ntawd Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm tuaj mus txog rau pog sab nraud ub, txog ntua rau pog sab nraud lub pas dej qhuav. Ua li cas txhua niaj txhua zaus lub pas dej ntawd twb qhuav qhawv xwb, twb tsis pom muaj txog ib lub dej nyob rau hauv lub pas dej hauv kiag li. Ua li cas tag kis thaum sawv ntxov ntxov no xwb, Nraug Yaj Yeeb tuaj mus txog rau sab puag nraud tseem no no pom huab nti. Ua li cas ntsia rau puag nram lub pas dej, ua cas nyob rau hauv lub pas dej txawm sim muaj ib pas dej puv nkaus. Tsis tas li ntawd kiag xwb los ua cas txawm muaj ib tug kauv dawb noj noj zaub ncig ncig ntawm lub pas dej. Nraug Yaj Yeeb thiaj li xav zoj hais tias, Ua, yog ua li cas lub pas dej ntawm no ho lam yuav mus puv tag npaum li no lawm? Ua cas ho pom muaj ib tug kauv dawb noj noj zaub rau ntawd thiab? Nraug Yaj Yeeb xav hais tias ntshe yog nws ua npau suav xwb. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm cev kiag nws tus ntiv tes los tib kaug rau. Ua li cas tus ntiv tes ho tseem hnov mob thiab? Mas yog hais tias lub sij hawm thaum koj npau suav los xij ua dab tsi los kuj xij, kuv ntseeg tau hais tias nej qee leej qee tug tej zaum nej kheev ua ib yam li kuv thiab. Kuv mas muaj tej zaum kuv npau suav kuv tseem nco qab ntsoov. Kuv npau suav mus txog rau hauv kuv tus npau suav mas kuv nco hais tias, Ub, no yog npau suav xwb pob. Cia kuv sim tom kuv tus ntiv tes lossis tom kuv tej nqaij saib puas mob. Yus tom kuj tsis mob, tsis mob ces yog yus ua npau suav xwb. Ho yog tias yus tom mob no ces nws yog tiag tiag na. Ces lub sij hawm ntawd Nraug Yaj Yeeb nws thiaj li tib tom nws tus ntiv tes no, ub, ua cas ho hnov mob. Nraug Yaj Yeeb thiaj li paub hais tias yuav tsum yog tiag lawm ntag lauj. Ces Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm maj mam nyas mus kom ze zog rau tus kauv dawb ntawd. Nraug Yaj Yeeb zoo siab hais tias zaum no Nraug Yaj Yeeb tua tau tus kauv dawb ntawd ces coj mus pauv mas yeej yuav tsum tau nyiaj ntau xwb xwb li ntag. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm nyas mus ze ze muaj kiag li ib lub qhov tsev ntawd lawm xwb, ze ze ces twb yuav txog rau tus kauv dawb lawm ntag. Nraug Yaj Yeeb thiaj li thau kiag tau nws ib tug xib xub tom nraub qaum coj los nruab nkaus rau nws rab niag nti ntag hlo, tsom ncaj ncaj tua tib teg tuaj mus rau tus kauv dawb. Tiam sis tus kauv dawb ho tib tig lawm thiab, vim hais tias lub sij hawm ntawd nws tsa kiag taub hau tuaj mus xav. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb Nraug Yaj Yeeb tus xib xub thiaj li ya plaws sab puag tom no chwv npliag tib teg ntawm tus kauv dawb ntawd ntawm uas nws sab ceg, ntawm ib sab ntawd tib teg chwv npliag hlais kiag ib qho, ua ntshav liab vog lawm ntag. Ces tus kauv dawb ntawd txawm khiav ob peb sas li ntawd mus ploj ntiag rau puag tom hav khaub lawm. Nraug Yaj Yeeb saib zoj ua raug lawm tiag lauj. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm raws qab ceev ceev tus kauv ntawd mus ploj ntiag rau puag tod. Nraug Yaj Yeeb saib zoj yeej muaj ib txoj lwg ntshav mas liab vog liab vog nrog poob tub tauj tub tauj mus lawm tiag. Nraug Yaj Yeeb twb raws mus deb tsawv, ntxeev hlo lub roob rau sab puag nraud ub lawm, ua li cas mus txog ntawm ib lub seem tiaj, Nraug Yaj Yeeb ho los mus pom ib tug hluas nkauj mas zoo zoo nkauj na ib ce zam mas tshiab khiv xwb. Ces nws txawm los mus ntog, nws los mus ib rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Nws ntsaj huj hwm xwb nws sab ceg raug mob nws mus tsis taus kev li lawm. Ua rau Nraug Yaj Yeeb mas haj yam poob siab tag, xav zoj hais tias, Ua, ua li cas puas tas no kuv saib twb yog tus kauv dawb, thiab txoj lwg ntawm no mas twb yog tus kauv dawb uas kuv tua ntawd lawm ntag na. Yog ua li cas tsam no es ho pom ib tug poj niam, nws ho vau ntog rau hauv txoj lwg no thiab? Ces thaum ntawd Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm cheem zoj nws rab niag nti rov qab, muab tus xib xub tshais nkaus rau ntawm lub pob xub, sawv tsees nkag nav los mus txog ntua rau ntawm tus ntxhais hluas nkauj ntawd. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm nug hais tias, Tus muam, yog ua li cas rau koj sab ceg lawm? Koj yog leej twg ua li cas koj ho los mus ntog nyob rau hauv kuv txoj kab no thiab? Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm tig tuaj ntsia pom, ub, Nraug Yaj Yeeb yog ib tug zoo zoo nraug tag zog li lauj. Ces nws txawm ntsaj huj hwm thiab hais rau Nraug Yaj Yeeb hais tias, Tus nus, tsis txhob mas rau nug dab tsi ntau. Ua cas kuv sab ceg yuav mus mob tag npaum li no thov koj pab kuv thiab? Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm saib zoj no, ub, ua cas ntawm uas nws sab ceg uas siab zog ntawd ho cog rau saum ntej zog no, hlais kiag ib kab liab ploog ntshav mas tseem ntws si ntws si los mus. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm muab nws rab niag nti khuam kiag rau ntawm nraub qaum. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm mus lob tsuag tsuag taug kiag ib co tshuaj coj los mus tsoo tsuag tsuag tag nrho. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm muab nws txoj siv dua kiag ib qho, thiaj li txawm muab kiag cov tshuaj ntawd coj los qhwv tsuag tsuag tag nrho rau ntawm tus ntxhais ntawd sab ceg. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm nug hais tias, Tus muam, ua li koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Lub sij hawm ntawd kiag xwb, tus hluas nkauj ntawd thiaj li txawm teb rau Nraug Yaj Yeeb hais tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Ntxawm no. Lub sij hawm ntawd Nkauj Ntxawm txawm qhia lawv lub zos hais tias nyob deb heev li thiab. Nraug Yaj Yeeb thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Yog hais tias nej lub zos nyob deb deb no ces koj twb raug mob lawm, es los kuv ev koj coj koj mus so nyob rau puag tim peb zos so nyob rau hauv kuv tsev, cia kho kom koj tus mob zoo tso, es koj mam li rov qab nawb. Ces Nraug Yaj Yeeb thiaj li tau coj Nkauj Ntxawm los mus txog rau puag tim nws tsev coj mus kho nyob rau hauv nws tsev. Thaum ntawd twb peb hnub dhau mus lawm, ces ua rau Nkauj Ntxawm sab ko taw sab ceg ntawd twb zoo. Nkauj Ntxawm zoo zoo siab kawg nkaus li. Nkauj Ntxawm thiaj li txawm hais rau Nrog Yaj Ceeb hais tias, ua li es Nrog Yaj Ceeb puas tau muaj poj niam? Nrog Yaj Ceeb teb hais tias nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, nws nrog nws pog nyob xwb. Nws pog los twb laus laus li qhov uas Nkauj Ntxawm pom lawm thiab, es nws tsis muaj poj niam. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li txawm hais rau Nrog Yaj Ceeb hais tias, yog hais tias Nrog Yaj Ceeb kam ces Nrog Yaj Ceeb kuj yuav Nkauj Ntxawm ua nws tus poj niam xwb. Vim hais tias Nkauj Ntxawm niam thiab txiv lawv nyob deb deb, Nkauj Ntxawm tuaj deb deb lawm nws tsis xav rov qab. Lub caij nyoog sij hawm ntawd Nrog Yaj Ceeb txawm teb hais tias, Ub, mas vim koj yog ib tug ntxhais uas muaj niam muaj txiv, yog hais tias kuv cia li ua li no rau koj xwb, kuv tsis mus tshab xo, tsis mus xaus tshoob xaus kos, mas tsam ib ntsis koj niam thiab koj txiv paub ces koj niam koj txiv yuav nplua kuv loj heev li, ces ntshe kuv yuav tsis muaj nyiaj them rau lawv, kuv yuav ua tsis tau li ntawd. Nrog Yaj Ceeb nws lam hais li ntawd xwb tiam sis nws lub siab yeej qaug lais rau Nkauj Ntxawm. Yog hais tias muaj txoj moo tiag tau Nkauj Ntxawm los ua nws poj nws sev ntshe yuav yog ib qho uas zoo heev. Lub caij nyoog sij hawm ntawd Nkauj Ntxawm thiab Nrog Yaj Ceeb nkawd ob leeg nyob ua ke tham lug luag ntxhwb ntxhi. Ob lub siab, ob lub ncauj txawm tsis sib qhia los ob lub siab yeej sib qhia tau hais tias, kuv hlub koj thiab koj los yeej nyiam kuv. Ua li cas txawm nyob nyob los mus tau plaub tsib hnub tom qab no xwb, hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, ua ciav txawm muaj ib khub niam txiv laus laus tuaj txog rau ntawm Nrog Yaj Ceeb tsev. Nkawd thiaj li txawm nyob sab nraum zoov hu hu hais tias, Me ntxhais, me ntxhais, koj puas nyob hauv ko? Tawm los es peb yuav mus tsev lawm. Thaum ntawd hnov dheev xwb, ces Nkauj Ntxawm txawm hais rau Nrog Yaj Ceeb hais tias, Ub, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj tos kuv lawm ces ntshe kuv yuav tau nrog nkawd mus lauj. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv tsees los qhib plhawv lub qhov rooj no, Nrog Yaj Ceeb pom dheev, ub, ua ciav txawm yog ib khub niam txiv laus laus. Ces thaum ntawd kiag xwb nkawd thiaj li tawm plaws tuaj mus txog ntua rau sab nraud. Nkauj Ntxawm niam thiaj li txawm los mus tuav kiag Nkauj Ntxawm tes, Me ntxhais, koj twb tuaj ntev lawm ces koj txiv wb tuaj tos koj es peb rov qab mus tsev lauj. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas niam thiab txiv. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nkauj Ntxawm txawm tig los hais rau Nrog Yaj Ceeb hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tuaj tos kuv lawm ces kuv nrog nkawd mus lawm nawb. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nkauj Ntxawm txawm cia li nrog khub niam txiv laus laus ntawd nkawd mus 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 ces cia li mus ploj ntais, ua rau Nrog Yaj Ceeb cia li feeb kiag rov qab los. Ub, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no ne? Zoo li yog npau suav ho zoo li yog tiag thiab. Mas lub sij hawm ntawd ua rau Nrog Yaj Ceeb cia li nco nco Nkauj Ntxawm tshaj plaws li, noj los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug zog. Lub siab lub ntsws mas xav ntsoov xwb, xav hais tias ua li cas kuv tsis lam nug kom tau qhov tseeb seb Nkauj Ntxawm nyob rau qhov twg tiag, es kuv ho muab hauv kev raws qab mus kom pom nws kom kuv siab nqig thiab. Es zoo li no kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav nrhiav tau Nkauj Ntxawm lauj? Lub caij nyoog sij hawm twb dhau los mus tau ib lub hlis tom qab, thaum ntawd ces twb ua rau Nraug Yaj Ceeb pog mob mob. Yog li no Nraug Yaj Ceeb pog thiaj li tau tag lub niag txoj sia lawm, mas haj yam ua rau Nraug Yaj Ceeb mob siab thiab tu siab heev li. Yog li no lub sij hawm thaum uas Nraug Yaj Ceeb lawv twb muab nws pog ua dab ua qhua tag thiab coj mus faus pov tseg lawm, muaj ib hnub Nraug Yaj Ceeb tus tu siab ces nws txawm tuaj txog rau pem sab nraum lub pas dej. Ua li cas lub pas dej ho rov qab qhuav li qhov qub. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm tuaj mus zaum nyob rau pem tim ntug pas dej muaj ib tsob ntoo ntxhov. Nraug Yaj Ceeb quaj quaj no ua ciav txawm hnov ib lub suab hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Ub, Nraug Yaj Ceeb, ua li cas koj yuav mus quaj tag npaum li os? Yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi? Nraug Yaj Ceeb hnov dheev nws thiaj li tig kiag ntsia rau ntawm nws ib sab no, ub, yog ua li cas Nkauj Ntxawm ho tuaj txog rau ntawd. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm sawv tsees so tsuag tsuag nws cov kua muag los mus tuav kiag Nkauj Ntxawm ob sab xub pwg. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Ua, Nkauj Ntxawm, yog koj tiag los sav? Ua li cas koj ho tuaj txog ntawm no thiab? Nkauj Ntxawm thiaj li txawm teb rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Nraug Yaj Ceeb, twb yog hais tias kuv nco nco koj es kuv tuaj saib koj xwb os. Kuv tuaj saib koj zaum no ces yuav yog zaum kawg lawm xwb. Ua rau Nraug Yaj Ceeb poob siab nthav, yog ua li cas Nkauj Ntxawm ho hais li no rau kuv thiab? Ces Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm nug rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, yog ua li cas es koj thiaj li hais li no rau kuv? Yog muaj teeb meem dab tsi tiag, zaum no koj twb tuaj lawm ces kuv yuav raws koj qab mus kom pom koj tsev. Tej lub sij hawm twg yog kuv nco nco koj no, kuv thiaj li paub tuaj nrhiav kom tau koj thiab. Nkauj Ntxawm thiaj li txawm teb hais tias, Kuv paub hais tias koj muaj kev nyuaj siab ntau heev li. Tsis tas li ntawd xwb los yog hais tias kuv qhia rau koj lawm, koj haj yam yuav muaj kev nyuaj siab, ntshe koj haj yam yuav tu siab xwb. Thaum ntawd nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, muaj dab tsi kav tsij qhia kuv. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yeej tsis tu siab rau koj li. Nkauj Ntxawm thiaj li qhia rau nraug Yaj Ceeb hais tias, Koj mloog kom zoo na nraug Yaj Ceeb. Qhov tseeb tiag kuv tsis yog tib neeg zoo ib yam li koj, kuv yog ib tug nkauj zaj xwb. Ntshe yog lub ntuj yeej cia wb los sib pom, yeej cia wb los sib paub thiab los yog li cas. Hnub ntawd kuv txawm tawm tuaj ua si txog rau puag saum yaj no, kuv ces txawm yog tus kaus dab uas koj tua raug ntawd tag, thiaj li ua rau kuv sab ceg raug mob. Koj tau coj kuv coj los mus tu, kuv paub tau hais tias koj yog ib tug neeg uas kuv nyiam thiab kuv hlub. Tiam sis vim koj yog neeg Yaj Ceeb xwb, ho kuv yog neeg nruab yeeb lawm, yog li no txoj kev sib hlub ntawm koj thiab kuv wb yeej mus tsis tau. Kuv tuaj ntawm no ces kuv tuaj qhia rau koj paub hais tias lub hli xiab 15 tom ntej no xwb, ces zaj laug qab teb tus tub Swm Looj lawv twb yuav tuaj nqis tsev hais kuv lawm. Zaum no ces kuv yuav mus ciaj luag nyab. Kuv tuaj ntsib koj zaum no ces yog ua zaum kawg ntawm koj thiab kuv wb lawm xwb os. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb, hnov tau hais tias nraug Yaj Ceeb mob nws lub siab heev li. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Ntxawm sab tes, Tsis tau Nkauj Ntxawm, yog hais tias koj hlub kuv thiab koj nyiam kuv ib yam li koj hais tias, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob ua kuv tus poj niam. Nkauj Ntxawm thiaj li txawm teb hais tias, Tsis tau, yog hais tias wb tseem ua li no thiab, nej lub zos no los yuav puas ntsoog zoo ib yam li lub zos nyob rau puag nram pas dej dub thiab ntag. Nraug Yaj Ceeb thiaj li nug hais tias, Yog li no es Nkauj Ntxawm, yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tau koj? Nkauj Ntxawm thiaj li txawm teb rau nraug Yaj Ceeb hais tias, Yog koj hlub thiab koj nyiam kuv tiag li uas koj hais tiag, ces koj khaws kuv qhov puav pheej no cia. Txog rau hnub ntawd ces koj yuav tsum tuaj txog rau hauv peb yeeb ceeb teb. Hnub ntawd koj mam li tuaj hais kuv, mas koj thiaj li yuav tau kuv nawb. Ces thaum ntawd Nkauj Ntxawm txawm cev tau ib tug koob khawm plaub hau ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj tag zog los mus rau nraug Yaj Ceeb. Thaum ntawd nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm txais nkaus tus koob khawm plaub hau. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, es kuv yog tib neeg xwb, tes li tes taw li taw, kuv twb tsis muaj txuj muaj ci, tsis muaj khawv koob li, es kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tuaj txog rau hauv nej teb nej chaw? Nkauj Ntxawm thiaj li txawm teb hais tias, Kuv ntseeg koj hais tias yog hais tias koj muaj siab tiag thiab yog koj hlub kuv tiag, ces koj yeej yuav tsum tuaj tau xwb. Nkauj Ntxawm hais li ntawd tag xwb ces Nkauj Ntxawm txawm rov qab lawm. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm nqa tus koob khawm plaub hau ntawd coj los mus txog tsev. Nws muab tus koob khawm plaub hau ntawd coj los mus saib, ua li cas txhua txhua txoj hau kev ces tws tag li, ua rau nraug Yaj Ceeb quaj quaj tu tu siab tag zog. Nyob kiag rau hmo ntawd xwb nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hlawv tau ib teg xyab coj los mus tshais rau puag pem hauv plag. Ces nws txawm los mus thov thov nws pog tag, ua li cas hmo ntawd nraug Yaj Ceeb pog txawm los mus ua npau suav qhia rau nraug Yaj Ceeb hais tias, Me tub, ua li cas koj yuav txhawj tag npaum li koj? Koj tseem tshuav ib txoj hau kev tawm mog. Koj puas nco qab txog tus yawg uas tau pab wb ntawd lawm? Nws yog ib tug neeg uas txawj txuj ci muaj khawv koob zoo heev. Koj mus thov kom nws qhia txuj ci rau koj xwb ces zaum no koj yeej tsum mus coj tau poj tau sev xwb xwb li los mas me tub. Ua li cas nraug Yaj Ceeb pog txawm los mus ua npau suav qhia tag nrho li ntawd rau nraug Yaj Ceeb, thiaj li ua rau nraug Yaj Ceeb tsim dheev hauv tus npau suav los ua twb yuav kaj ntug lawm tiag. Nraug Yaj Ceeb thiaj li nco tau hais tias yog lawm ntag lauj, tus txiv hlob Faj Tim ntawd yog ib tug neeg muaj txuj ci siab heev li, nws muaj tsab peev xwm tua tau zaj, yog li no mas kuv yuav tsum kawm kom tau nws tej txuj tej ci, kuv thiaj yuav mus pab tau thiab mus coj tau Nkauj Zaj los ua kuv tus poj niam. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, thaum sawv ntxov ntxov ntawd ces nraug Yaj Ceeb twb sawv cuab tib ntxo khiav tuaj txog rau pog nram yawg Tooj Pov lawv tsev. Yawg Tooj Pov thiaj li txawm hais rau nraug Yaj Ceeb hais tias, Me tub, koj tuaj ntxov tag npaum li no es yog muaj teeb meem dab tsi os? Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm nug hais tias, Ub, hlob Tooj Pov lauj, ua li koj ho puas paub hais tias Faj Tim lub zos nyob rau qhov twg, thiab txoj kev uas yuav mus kom txog rau ntawm nws lub zos ne, yog yuav mus li cas thiaj li mus txog? Thaum ntawd kiag xwb yawg Tooj Pov txawm teb ntua rau nraug Yaj Ceeb hais tias, Ub, hais txog ntawm Faj Tim lawv lub zos mas mus no lawm puag tom lawv zos, tseem yuav kam mus lawm peb hnub ke diam thiab os me tub thiaj li mam mus txog nawb. Mas peb hnub ke li no no mas twb tsis yog mus ko taw lawm, tiam sis yuav tsum yog hais tias yog caij nees tso sa ntws, yeej yog hais tias yog ib qho kev deb kawg nkaus li thiab os me tub. Yog ua li cas koj xav mus ntsib nws los? Thaum ntawd kiag xwb nraug Yaj Ceeb txawm teb hais tias, Yog los mas txiv hlob, ua cas tseem tshuav deb tag npaum li ko thiab, es kuv yuav ua li cas lauj? Thaum uas yawg Tooj Pov qhia qhia txoj kev tag rau, ces nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm tau thov yawg Tooj Pov hais tias, Txiv hlob, kuv kuj pom koj muaj ob peb tug txiv nees xob thiab, yog li no kuv thov qiv koj ib tug txiv nees xob rau kuv caij mus puas yuav tau? Yawg Tooj Pov txawm teb hais tias, Tau kawg los mas me tub, txiv nees xwb ces tsis ua li cas, es cia koj mus xaiv koj nram nkuaj seb koj nyiam tus twg ces koj caij tus ntawd mus los mas me tub. Koj caij mus hnub puav es koj mam li coj rov qab los rau kuv los tau. Ho yog hais tias koj ho nyiam no los muab pub rau koj los tau los mas me tub, tsis ua li cas li. Yawg Tooj Pov uas yog tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos no los nws kuj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo kawg nkaus li thiab. Niam txiv laj mej pej xeem sawv daws yeej huab hwm nws tshaj plaws, vim nws yog ib tug neeg siab zoo siab dav heev li. Thaum ntawd kiag xwb ces Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm sawv tsees tuaj kiag rau sab nrad, pe kiag yawg Tooj Pov peb pe tag nrho, thiab ua yawg Tooj Pov tsaug tag. Thaum no Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm tig kiag los mus txog ntua rau puag nram yawg Tooj Pov lub nkuaj nees. Ua cas pom ib co neeg mas coob tshaj plaws nyob rau hauv tiam sis mas muaj peb tug xob nees loj heev li, muaj ob tug liab tiam sis muaj ib tug dawb. Yog li no Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm xaiv tus txiv nees xob dawb. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm nkag plaws mus rau hauv, cov txiv nees feem ntau lawm ces lawv qus qus, tiam sis tsuas yog muaj tib tug txiv nees xob dawb thiaj li seej seej rau Nraug Yaj Ceeb xwb. Nraug Yaj Ceeb thiaj li mus tuav kiag tus txiv nees xob dawb plhws kiag nws lub taub hau. Nraug Yaj Ceeb thiaj li hais rau tus nees hais tias, Kwv nees xob dawb, zaum no koj yuav nrog tij laug mus nawb. Koj yuav tsum pab kom tau tij laug es tij laug thiaj yuav tau niam tij os. Ces thaum ntawd kiag xwb ua cas tus txiv nees xob dawb ntawd txawm cia li seej seej rau Nraug Yaj Ceeb li lawm. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm cab kiag tus txiv nees xob dawb los mus txog ntua rau ntawm tswv zos Tooj Pov. Thaum no thiaj li hais rau tswv zos Tooj Pov hais tias, Tswv zos, kuv thov siv koj tus txiv nees xob dawb ntawm no lawm nawb mog. Thaum ntawd yawg Tooj Pov txawm teb hais tias, Tau kawg los mas me tub, tsis ua li cas. Ces lub sij hawm ntawd Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm tib plhaw mus sam kiag caij kiag rau puag saum tus txiv nees xob dawb nraub qaum, cuag nkaus li tus txiv nees xob dawb twb paub paub li lawm thiab. Ces tus txiv nees xob dawb txawm cia li quaj hee ntws, ces nws txawm cia li khiav sam ntws coj kiag Nraug Yaj Ceeb kev mus lawm ntag. Nraug Yaj Ceeb twb tsis paub kev, tiam sis mas tus txiv nees xob dawb ntawd mas cuag nkaus li nws twb paub txoj kev. Nkawd khiav tuaj mus tau ob hnub ke xwb, ces twb tuaj mus txog ntua rau ntawm uas Faj Tim lawv lub zos lawm thiab. Vim lub caij lub nyoog ces twb ze ze yuav txog rau hnub uas mos hli txeb 15 ntawd lawm. Tus txiv nees xob dawb uas Nraug Yaj Ceeb tau ntawm no mas nws yog ib tug txiv nees xob dawb uas muaj zog thiab khiav ceev heev li. Siv sij hawm li peb hnub thiaj li luv los mus ua tau ob hnub zoo ib yam li ntawd. Yog hais tias cov txiv nees feem coob cov dog dig xwb ces txawm yuav khiav ceev npaum li twg los yuav tsum siv sij hawm li peb hnub mas thiaj li mam mus txog rau ntawm Faj Tim lawv lub zos. Ua li cas nyob nyob hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj, ua li cas txawm muaj ib tug tub hluas caij ib tug txiv nees xob dawb khiav sam ntws, ua suab nees mas tsuas paub hais tias quaj hee lawg khiav nrov pij pauj pij pauj puag tim ntug zos los mus rau ntawm Faj Tim tsev. Ua cas txog ntua rau puag tom qab tsib taug, txawm pom muaj ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxig cov plaub hau muaj ntsis ntev, txawm tib plhaw nqis plhuav saum tus txiv nees xob dawb, ces txawm muab tus txiv nees xob dawb tso plhuav rau ntawm ua ntug laj kab sab nraud, ces nws txawm tig kiag nkag plaws los rau hauv tsev hauv looj no. Faj Tim saib, ua cas txawm yog ib tug tub txawv txawv kawg nkaus li, zoo zoo nraug thiab zoo yam li Faj Tim twb yuav paub. Thaum ntawd kiag xwb ces nws thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau ntawd, thiaj li txawm los mus txhos caug ntua hawm kiag Faj Tim. Faj Tim thiaj li txawm los mus tsa kiag, ces Faj Tim thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ub, me tub, koj yog leej twg ua li cas koj lam cia li tuaj ua li no rau kuv? Ces tus tub hluas ntawd uas yog Nraug Yaj Ceeb txawm teb ntua hais tias, Txiv hlob, kuv twb yog Nraug Yaj Ceeb xwb ne, es koj nco qab tsis tau kuv lawm los? Faj Tim txawm xav xav, Ab, Nraug Yaj Ceeb twg ne me tub? Thaum ntawd Nraug Yaj Ceeb txawm qhia hais tias, Txiv hlob, koj tsis nco qab lawm tiag puas yog? Koj twb yog tus uas pab tau kuv thiab kuv pog, es coj wb los mus nrog yawg Tooj Pov los nyob rau puag nram lub zos Pas Dej Qhuav ne. Thaum qhia tag li ntawd rau Faj Tim, ces Faj Tim mam li paub hais tias, Ub, yog tus ntawd lawm tiag los sav. Faj Tim thiaj li txawm npuaj npuaj rau Nraug Yaj Ceeb xub pwg thiab hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Zoo heev li me tub, lub sij hawm twb dhau los tau ntau lub xyoo lawm, zaum no koj los tiav lus lawm tiag. Yog ib tug tub hluas loj siab ntshua thiab muaj zog heev li. Ua li koj tuaj ntawm no, koj muaj hauj lwm dab tsi me tub, thiab ua li koj pog puas noj qab nyob zoo thiab? Thaum ntawd ua rau Nraug Yaj Ceeb lub plhu ntshau hlo, thiaj li qhia rau Faj Tim hais tias nws pog twb los laus, nws pog twb tuag lawm. Faj Tim thiaj li txawm teb hais tias, Me tub, peb ua neeg nyob ces tsuas paub hnub nyob xwb, yeej tsis paub hnub tuag li os. Thaum ntawd Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Tiag tiag ces teeb meem yog mus li no xwb. Nraug Yaj Ceeb thiaj li qhia tag ib puas yam tsav mus rau Faj Tim, hais tias Nraug Yaj Ceeb tham tau ib tug hluas nkauj zaj. Tsis tas li ntawd xwb mas lub hli xiab 15 tom ntej no yuav muaj ib tug hluas nraug zaj tuaj nqis tsev hais tus nkauj zaj. Tam sim no Nraug Yaj Ceeb tau tus nkauj zaj li puav pheej lawm. Nraug Yaj Ceeb ciaj los yuav mus coj kom tau, tuag los yuav mus coj kom tau nws tus hluas nkauj los ua nws tus poj niam. Thaum Nraug Yaj Ceeb qhia tag li ntawd mus rau Faj Tim, Faj Tim thiaj li txawm xyu ib suab. Faj Tim thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Me tub, qhov uas yus yuav mus nrog luag neeg yeeb ceeb sib ntaus sib tua, nws tsis yog ib qho nyuaj nyuaj tiam sis kuj tsis yog ib qho yooj yim thiab. Vim luag mas yog ib haiv neeg uas muaj txuj muaj ci, nyob rau hauv luag teb luag chaw lawm mas luag txuj luag ci hlob li hlob xwb me tub. Ua li koj twb ntseeg siab hais tias koj yeej tsum mus kom tau xwb xwb li no los? Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm teb rau Faj Tim hais tias, Txiv hlob, kuv ntseeg siab hais tias kuv yuav tsum mus kom tau xwb xwb li. Yog hais tias koj qhia txuj qhia ci rau kuv lawm, kuv yeej tsum muaj yeej. Faj Tim txawm teb hais tias, Yeej yog los mas me tub. Yog hais tias muaj sij hawm rau koj thiab tej zaum koj kuj yuav yeej. Tiam sis vim hais tias lub sij hawm ti dhau li, tshuav tsis pes tsawg hnub ntawm no lawm xwb es koj yuav ua li cas kom tau txuj kom tau ci? Thaum no Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm teb rau Faj Tim hais tias, Txiv hlob, txawm yuav tshuav kiag ib hnub lawm xwb los koj yuav tsum qhia kom tau txuj ci rau kuv. Kuv yuav tsum kawm kom tau xwb, li cas los kuv yeej tsis pub kom plam nws li, vim txhua yam txhua tsav hauv kuv lub neej kuv twb plam tag lawm. Thov koj pab kuv thiab txiv hlob. Faj Tim suav suav ntiv tiag tag, kuj tseem tshuav txoj hau kev thiab. Faj Tim thiaj li txawm teb hais tias, Tau kawg me tub, txawm li cas los koj twb pam xeeb tuaj txog kuv lawm, kuv mam li pab kom tau koj. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb tsuas tshuav sij hawm li tsib hnub lawm xwb. Yog li no, Faj Tim thiaj li tau qhia txuj qhia ci mus rau Nraug Yaj Ceeb kawm. Nraug Yaj Ceeb nws yog ib tug cim xeeb zoo heev, Faj Tim qhia ib lwm dhau plaws xwb nws yeej nco tau tag nrho. Yog li no Faj Tim thiaj li qhia tag nrho nws ib co txuj ci uas yog ib nrab txuj ci los mus rau Nraug Yaj Ceeb kawm. Faj Tim kuj tseem qhia ntxiv rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Me tub, yog hais tias ib hnub twg uas koj muaj txuj ci khawv koob lawm, mas koj tseem yog ib tug uas muaj lub hnub nyoog nyob ntev dhawv thiab. Qhov uas kuv nyob li no, kuv hnub nyoog ces twb yog 85 lub xyoo lawm. Qhov kuv tseem khov kho li no twb yog hais tias kuv muaj khawv koob los nrog kuv nyob, koj thiaj li pom hais tias kuv tseem muaj zog thiab khov npaum li no xwb. Yog li no lauj, lub sij hawm ze lawm zuj zus tiag lauj, kawm tsis tau tiav txuj ci, nyuam qhuav kawm kawm txog nrab xwb. Nraug Yaj Ceeb thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Txiv hlob, ua koj tsaug ntau. Lub sij hawm tsis tos kuv lawm, kuv kawm tau li no tiv thaiv kuv tus kheej xwb. Tsuas yog hais tias kuv mus tau rau hauv sab yeeb ceeb teb xwb, li cas los kuv yuav tsum mus coj kom tau kuv tus hluas nkauj los yuav ua poj niam. Yog li no Faj Tim thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Ceeb hais tias, Me tub, nyob ntawm koj txoj moo, yog hais tias neb txoj moo yeej yog txoj moo txij moo nkawm lawm tiag, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsum coj tau nws los xwb xwb li. Mus no ces ceev faj nawb mog me tub. Tom qab lub sij hawm caij nyoog thaum uas Nraug Yaj Ceeb nws twb los mus kawm txuj kawm ci ntawm Faj Tim tag li ntawd lawm, Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm caij kiag nws tus txiv nees xob dawb tso sa ntws khiav rov qab los mus lawm thiab. Thaum Faj Tim pom tus txiv nees xob dawb ntawd tag, Faj Tim twb paub hais tias, Ub, tus txiv nees xob dawb ntawm no ces yeej yog Nraug Yaj Ceeb tus lawm los sav. Vim tiam tag dhau los Nraug Yaj Ceeb nws yog ib tug tub rog uas caij tus txiv nees xob dawb, mas nkawd thiaj li sib swm nkawd cov kwv tij ua zoo heev. Tus txiv nees xob dawb ntawm no mas muaj txuj ci npaum nkaus li Nraug Yaj Ceeb thiab ntag. Tsis tas li ntawd xwb los Faj Tim kuj suav suav ntiv tiag tag, Ub, tus nkauj zag nkauj ntxawm ntawm no thiab Nraug Yaj Ceeb nkawd yeej yog ntawv txij ntawv nkawm nyob rau tiam no lawm. Yog li no Faj Tim thiaj li tsis cheem, Faj Tim thiaj li tso Nraug Yaj Ceeb mus ywj nws lub siab lawm xwb. Nraug Yaj Ceeb thiaj li caij nws tus txiv nees xob dawb nkawd los mus txog ntua rau hauv ib lub pas dej ntsuab xiab tsaus nti. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais kiag mus rau tus txiv nees xob dawb hais tias, Me kwv nees, zoo li no lawm es wb yuav ua li cas mus tau lauj? Dej li dej xwb ntas ntua li no twb tsis muaj qhov rooj rau wb mus li. Tus txiv nees xob dawb txawm quaj heev lawm tam sim ntawd. Nraug Yaj Ceeb nqis plhuav saum tus txiv nees xob dawb lub nraub qaum, txawm pom tus txiv nees xob dawb khiav ntswj peb leeg ob peb teg muaj muaj ceem. Ua li cas tus txiv nees xob dawb ntawd txawm cia li txia ntshis los mus tau ib tug nees zaj rawv pob yim hov, muaj nplais txhib khuav xwb, cia li txawm los mus txhos caug ntua nrov toog rau hauv av. Thaum ntawd kiag xwb, ua rau Nraug Yaj Ceeb mas yoob tag li. Ua li cas tus txiv nees xob dawb ntawm no ho plhis tau los ua tus nees zaj thiab? Tab sis mas lub sij hawm ntawd ti tes ti taw thiab maj dhau li, Nraug Yaj Ceeb thiaj li tsis xav dab tsi ntau, thiaj li tib plhaw nce hlo caij kiag rau puag saum nws tus txiv nees nraub qaum lawm xwb. Ces tus txiv nees cia li tso sa ntws khiav taug tus dej ntawd nqis hav, tus dej ces loj li loj ntas ntua dav li dav lawm xwb. Ua cas nkawd txawm cia li khiav puag saum cov nplaim dej mus lawm xwb. Tus nees zaj ntawm no thiaj li tau coj Nraug Yaj Ceeb mus txog rau puag tim ib lub pov txwv muaj ib lub qab tsua. Tus nees zaj txawm cia li los mus nres rau ntawd, Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm nqis plhuav saum tus nees zaj nraub qaum los mus txeeb ntua rau hauv. Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm hais rau tus nees zaj hais tias, Me kwv nees, yog ua li cas koj ho coj kuv tuaj txog rau puag tim no? Txawm hnov tus nees quaj ib suab heev lawg nrov hej hej rau puag saum ntuj xwb. Ces tus nees txawm cia li tig loo los mus noj noj zaub ncig ntawm uas lub ntug pov txwv ntawd. Ua cas thaum ntawd Nraug Yaj Ceeb ntsia zoj rau puag tom ntej, txawm pom muaj ib lub qab tsua. Lub qab tsua ntawd ua li cas zoo yam li muaj neeg tawm tsau nyob rau hauv thiab. Nraug Yaj Ceeb thiaj li xav zoj hais tias, Yog muaj dab tsi tiag ne? Lub caij nyoog sij hawm ntawd Nraug Yaj Ceeb yeej tsis muaj ib yam dab tsi li, tsuas yog muaj tib rab riam sia rau ntawm duav siv xwb. Ces Nraug Yaj Ceeb thiaj li txawm tau taug raws nraim lub qhov ntawd mus rau puag tod. Ua li cas nyob rau ntawm ob sab ces pom taw teeb zom pes zaws mus txog ntua rau puag tom ntej tod. ua li cas pom ib lub pob zeb sawv ntse ntse ntawd rau puag saud, tiam sis muaj ib rab ntaj nkaug rau hauv lawm. Thaum ntawd kiag xwb, ua rau Nrog Yaj Yeeb thiaj li xav zoj hais tias ua li cas lub qab tsuas no yuav mus txawv tag npaum li. Rab ntaj ntawm no yog ntaj dab tsi tiag ne, cia kuv sim rho saib rho puas tau. Nrog Yaj Yeeb thiaj li ntsiab nkaus rab ntaj ntawd rho hlo xwb, ua li cas lub niag pob zeb ntawd txawm cia li tawg nrov pig poog ua rau Nrog Yaj Yeeb thaw plhaws rov qab, ua rau rab ntaj uas Nrog Yaj Yeeb tuav ntawm nws sab tes ntawd cia li plam plhuav lawm thiab. Nrog Yaj Yeeb mam li pom no, ua li cas nws kuj txawm yog ib tug qws. Tus qws ntawd ces txawm ua ib tug muv ntse ntse rau puag saud uas yog ib tug muv ntaj. Tus muv uas nyob rau puag saud mas tej zaum yuav ntev thaj tsam li ib dos ntau no ntag. Tus muv ntaj ntawm no mas nws ntse ob sab, nws tshav nyob rau puag saud ci hob xwb. Thaum ntawd Nrog Yaj Yeeb thiaj li txawm xav zoj hais tias, yuav tsum yog hais tias tus txiv nees xob ntawm no coj kuv tuaj nqa rab muv ntawm no lawm ntag lauj. Thaum ntawd Nrog Yaj Yeeb thiaj li txawm mus ntsiab nkaus tus muv ntawd nqa hlo tsa hlo no xwb, ua li cas cov txuj ci ntawd txawm cia li nkag tag nrho los mus rau Nrog Yaj Yeeb, ua rau Nrog Yaj Yeeb qw ib suab nrov nrov ntxhais lawg nyob rau hauv lub qab tsuas hauv. Nrog Yaj Yeeb nws muaj peev xwm ya loo lus rau puag saum nruab ntug. Thaum uas cov txuj ci ntawd nkag los mus zwm tag nrho rau hauv Nrog Yaj Yeeb lub cev lawm, Nrog Yaj Yeeb mam li maj mam los mus txawb tau rau hauv av. Saib zoj, Nrog Yaj Yeeb twb nqa tau tus muv ntawd tuav rawv rau ntawm nws sab tes. Ua cas tus muv ntawd txawm yog ib rab muv uas zoo nkauj heev li, khi ib daim ntaub liab liab rau ntawm uas rab ntaj muv puag saum lub ntsis saud thiab. Yog ib tug muv uas zoo nkauj heev li lauj. Thaum twb tau lawm ces Nrog Yaj Yeeb thiaj li tawm plaws rov qab los txog ntua rau puag saum, puag sab nraum tus nees zaj sab nraum no. Nrog Yaj Yeeb thiaj li ua kiag nws ib zaj txuj ci, ua rau tus muv ntawd txawm cia li yaj ntshis ploj ntais rau hauv Nrog Yaj Yeeb lub xib teg ces nws zuaj kiag cia lawm xwb. Nrog Yaj Yeeb thiaj li txawm tib plhaw nce hlo rau puag saum tus txiv nees xob lub nraub qaum, thiaj li txawm hais rau tus nees xob uas yog tus nees zaj ntawd hais tias, tau lawm lauj me kwv, mus wb kav tsij mus. Lub sij hawm ntawd tus nees xob thiaj li khiav nrov rig rov qab loo thim los mus lawm thiab. Yog li no tus nees xob nws twb paub paub txoj ncauj kev, thiab lub caij nyoog sij hawm no kiag xwb los Nrog Yaj Yeeb nws twb yog ib tug uas muaj txuj ci heev li lawm. Yog li no nkawd thiaj li nqis tau mus rau hauv zaj laug lub teb chaws. Thaum nkawd mus txog rau hauv, ua ciav txawm pom ib co zos nyob rau hauv zoo yam li yog cov zos Hmoob uas nyob rau nraum no li thiab. Ib co tsev vov nqeeb ib lub zos dhau rau ib lub zos. Ua cas txawm nyob rau ntawm uas Nkauj Ntxawm lawv lub zos. Hnub ntawd ces Swm Looj lawv txawm tuaj nqis tsev hais Nkauj Ntxawm lauj. Tsuas paub hais tias lawv mas ev nyiaj ev kub, cab nyuj cab twm cab nees mas coob tsis coob tuaj no lawm. Ces lub caij lub nyoog sij hawm ntawd kiag lawv tsis nco qab saib ua li cas, tos nco xwb ces Nkauj Ntxawm txawm cia li ploj lawm. Thaum Nkauj Ntxawm ploj li ntawd lawm xwb ces lawv thiaj li sib nthe zom pes zog hais tias, Ua, yog ua li cas cia li tsis pom Nkauj Ntxawm lawm, leej twg coj Nkauj Ntxawm mus qhov twg lawm? Thaum ntawd koj los nrhiav kuv los nrhiav, thiaj li muaj ib tug khiav khiav los mus qhia kiag hais tias, puag ta no xwb mas muaj ib tug tub hluas Hmoob txawv txawv kawg nkaus li thiab. Nws caij ib tug neeg zaj tuaj txog ntawm no, ces nws txawm cia li coj Nkauj Ntxawm khiav mus lawm xwb os. Thaum ntawd kiag xwb ua rau Swm Looj chim siab heev li. Swm Looj thiaj li coj kiag nws cov tub rog, Swm Looj thiaj li hais rau nws cov tub txib tub mab tub qhe hais tias, Tsuag tsuag, peb cia li rov qab mus tam sim no. Leej twg tsis muaj cuab kav nyiag kuv poj niam thiab tus ntawd kawg tuag, caj dab kawg tu. Lawv thiaj li nrov rig raws kiag Nrog Yaj Ceeb nkawd qab mus. Lawv thiaj li sib raws li ntawd mus txog ntua rau puag tom ib lub zeeg tiaj. Ces thaum ntawd Swm Looj lawv twb tuaj mus tav tau Nrog Yaj Ceeb nkawd kev tag. Swm Looj thiaj li ya plaws txawb ntua thaiv kiag nkawd hauv kev, thiaj li hais kiag, rho kiag nws rab ntaj taw ntshis mus rau Nrog Yaj Ceeb. Koj tus ntsej muag ntawm koj yog leej twg ua li cas koj tsis muaj cuab kav tuaj txeeb tuaj nyiag coj kuv tus poj niam khiav thiab? Thaum ntawd Nrog Yaj Ceeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kuv lub npe hu ua Nrog Yaj Ceeb, ntawm no Nkauj Ntxawm wb yeej muaj txoj kev sib hlub ua ntej lawm. Ua cas lub sij hawm ntawd xwb ya plaws Nkauj Ntxawm txiv kuj tuaj txog ntua rau ntawd thiab. Tib tug yawg plaub hau hwj txwv mas dawb paug xwb nqa rawv ib tug pas. Nws thiaj li txawm hais rau Nrog Yaj Ceeb hais tias, Me tub, yog ua li cas hnub no koj lam cia li tuaj nyiag coj kuv tus me ntxhais khiav li no? Koj puas paub hais tias kuv twb yuav muab kuv tus me ntxhais rau Swm Looj yuav ua poj niam lawm? Koj cia li tso nws los rau peb tam sim no, ces peb tso koj rov qab xwb. Thaum ntawd kiag Nrog Yaj Ceeb thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Zaj uas yog Nkauj Ntxawm niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, txawm li cas los Nkauj Ntxawm wb yeej sib hlub lawm, wb yeej sib tso tsis tau. Kuv yuav tsum yuav kom tau Nkauj Ntxawm xwb xwb li. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm txiv thiaj li hais tias, Me tub, koj hais li ntawd es koj twb tau Nkauj Ntxawm li puav pheej lawm los? Los tsis tau tau mas. Thaum no kiag xwb, Nrog Yaj Ceeb thiaj li txawm thau kiag tus koob khawm plaub hau hais tias, Tau lawm, ntawm no twb yog Nkauj Ntxawm li puav pheej ne, nej sim saib seb mas. Lawv saib zoj, ua ciav txawm yog Nkauj Ntxawm tus koob khawm plaub hau ntsuab tiag lauj. Tsis pom qab ua li cas li, nyuaj siab heev. cia li ua rau Nkauj Ntxawm niam thiab txiv tsis pom qab yuav txiav txim. Nkauj Ntxawm niam thiab txiv thiaj li txawm tig los mus hais rau Tub Swm Looj hais tias, Ob, me tub Swm Looj lauj, tam sim no mas luag twb xub xub tau Nkauj Ntxawm li puav pheej lawm ces ntshe kawg muab Nkauj Ntxawm rau luag lawm xwb. Es thov txim na, cov nyiaj cov kub uas koj ev tuaj no ces wb tsis yuav es koj thauj rov qab kom tag. Ua rau Swm Looj chim siab heev li. Swm Looj thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Ntxawm niam thiab txiv hais tias, Niam zaj laug thiab txiv zaj laug, tsis tau kiag li. Tus neeg yaj ceeb ntawm no nws tuaj txeeb kuv pauj kuv sev xwb, kuv yeej tsis txaus siab rau nws. Yog hais tias nws heev diam, nws yuav tsum kom txuj nrog kuv tso, yog hais tias nws yeej kuv, kuv mam li tso nws mus thiab tso nkawd sib yuav, tiam sis yog hais tias nws swb, ces nws kawg tuag xwb. Thaum uas Swm Looj hais li ntawd lawm, Nkauj Ntxawm niam thiab txiv uas yog yawm zaj laug tsis pom qab txiav txim, nws thiaj li tig hlo los mus nug thiab hais rau nraug yaj ceeb hais tias, Me tub, ua li koj puas pom zoo li no thiab? Nraug yaj ceeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tau kawg, yog hais tias nws xav tau li ko los kuv yeej pom zoo thiab. Yog li lub caij hnub nyoog sij hawm ntawd kiag xwb, lawv thiaj li sawv los mus nyob rau ib puag ncig ntawd ntsia Swm Looj thiab nraug yaj ceeb nkawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub nra tij hauv. Nyob rau hauv plawv tiaj lub sij hawm caij nyoog ntawd cua tuaj fis ntws nplawm ntxiag txias zias, huab ces tsuas paub hais tias tsaus nti xwb. Nyob rau hauv nruab nrab, nraug yaj ceeb thiab Swm Looj nkawd ib leeg tuav rawv ib tug mus, tshuav rhia tuaj sib tua lawm xwb. Swm Looj thiaj li txawm hais rau nraug yaj ceeb hais tias, Nraug yaj ceeb, koj muaj peev xwm diam, zaum no koj yuav tsum tua kom tau kuv, yog hais tias koj xav tau Nkauj Ntxawm. Yog hais tias hnub no koj tua tsis tau kuv, ces koj kawg tuag xwb. Nraug yaj ceeb thiaj li txawm teb ntua rau Swm Looj hais tias, Tau kawg, nyob li ntawm Nkauj Ntxawm wb yeej yog ntawd niam txiv lawm, kuv yeej tsis pub Nkauj Ntxawm rau koj kiag li. Thooj txhij lub sij hawm ntawd Swm Looj thiaj li ya plaws nkaug tib tag nws tus mus tuaj mus rau nraug yaj ceeb. Nraug yaj ceeb thiaj li muab nws tus mus los mus nplawm thiab cug thaiv nkaus. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li tau los mus sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo txwm nkaus, tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb. Lub caij nyoog sij hawm nrov pig poog ua rau nkawd ob leeg thawm plawv rau ob sab, nkawd yeej yog hais tias sab ntuav ntshav qhi ib yam nkaus li lawm. Swm Looj thiaj li txheev kiag nws ib zaj khawv koob nkaug tib tag nws tus qws tuaj mas tsuas paub hais tias tib tug liab ploog nkaug tuaj muaj ceem heev. Tiam sis mas tuaj ti nkaus txog ntua rau ntawm nraug yaj ceeb xwb, ces tawg nrov pig poog ua rau tus qws ntawd yaj ntshis lawm. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb, Swm Looj saib zoj tsis tau, Swm Looj thiaj li khoov ntshis txia ntshis tau tib tug zaj mas loj tsis loj liab ploog xwb. Tus zaj thiaj li nkaug tib tag tuaj, ces thaum ntawd nraug yaj ceeb thiaj li txheev kiag nws zaj khawv koob, ua li yog cia li tshwm plaws ob tug moj duab zaj dawb mas loj heev li, ya loo sab puag tom no mus cug nkaus thiab thaiv nkaus tib tag pig poog, ua rau tus zaj liab ntawd thawm plawv rov qab. Tus zaj liab nplawm xa ua rau ob tug moj duab uas yog ob lub txuj ci ntawd yaj ntshis lawm. Tsis tau lawm thiab, nraug yaj ceeb thiaj li khoov ntshis ntag. Thaum ntawd nraug yaj ceeb thiaj li txia ntshis tau tib tug zaj dawb mas loj heev li. Tus zaj dawb thiaj li ya plaws los mus txog ntua nrog tus zaj liab ntawd sib kaus sib tog mas muaj ceem heev. Tab sis lub sij hawm ntawd tus zaj liab tus mus twb tawg tag, tiam sis mas nraug yaj ceeb uas yog tus zaj dawb tus mus tseem nyob. Thaum uas tus zaj dawb muab tus zaj liab kauv tau zoo zoo lawm, ces tus zaj dawb thiaj li txawm hu kiag tus mus, ua li cas pom tus mus txuj ci ntawd ya loo sab puag tid tib tag los mus ntsa nkaus tus zaj liab lub caj dab dhau plaws rau sab puag tod, ua rau nkawd ob leeg faib hlo tawg nrov pig poog. Tus zaj dawb khiav ntswj pes lees txia ntshis rov qab los mus yog nraug yaj ceeb lub cev txais nkaus nws tus qws txawb ntua nrov pauj rau hauv no. Tiam sis mas poob nrov poog rau puag tawm plawv tiag, ces yog tus zaj liab txia twb los mus yog Swm Looj lub cev, ces nws tuag lawm lauj. Thaum Swm Looj cov tub mab tub qhe pom hais tias, ua li cas nraug yaj ceeb nws txawm yog lawv tus thawj coj yav ntuj puag thaum ub tiag lauj. Lub sij hawm ntawd los mus txhos caug zos pes zaws pe hawm nraug yaj ceeb lawm xwb. Ob, thawj coj lauj, tub huab tais lauj, ua ciav txawm yog koj tiag. Xav tsis txog hais tias ua li cas koj ploj tau ntev tag npaum li no, hnub no rov tau ntsib koj. Tsuas paub hais tias cov zaj ntawd mas pe hawm zos pes zaws rau nraug yaj ceeb lawm xwb. Vim cov zaj ntawd no yog nraug yaj ceeb cov, cov tub mab tub qhe ntawd no yog nraug yaj ceeb li, tiam sis lub sij hawm thaum nraug yaj ceeb tau swb rog lawm, yog li no tus Swm Looj uas yog tus zaj liab no thiaj li tau los mus kav tag nrho nraug yaj ceeb tej tub mab tub qhe liaj ia teb chaws. Yog li no ces lub sij hawm thaum lawv paub hais tias lawv tus huab tais rov qab los lawm lauj, yog li no lawv thiaj li tau los mus muab lub tshoob lub kos ntawd ua rau nraug yaj ceeb thiab Nkauj Ntxawm nkawd. Thaum nraug yaj ceeb paub hais tias nws yog tus tswv ntawm uas txiv huab tais zaj dawb, nws yog ib tug tub huab tais zaj dawb. Tom qab lub sij hawm caij nyoog thaum ua tshoob tag lawm, nraug yaj ceeb thiaj li tsis rov qab los mus rau sab saum yaj no ntxiv. Nws thiaj li tau los mus tuav tswj nws lub teb lub chaws, thiab rov qab sawv ciaj ib tug huab tais zaj dawb nyob rau hauv lub teb chaws ntawd ntxiv, uas yog nraug Yaj Ceeb thiab Nkauj Ntxawm nkawd rov qab los mus tuav lawv tej qub teb qub chaw, ua tus tswv kav laj mej pej xeem saib xyuas tub rog thiab tsim kev noj qab haus huv nyob rau lub teb chaws ntawd. Txij ntua li thaum ntawd los mus, thiaj li tsis muaj cov zaj phem uas noj neeg sab saum yaj no ntxiv. Vim yog hais tias nraug Yaj Ceeb yog tus uas los mus khoom thiab los mus tswj hwm nyob rau sab hauv yeeb ceeb teb lawm. Vim nraug Yaj Ceeb nws yog ib tug tib neeg yaj ceeb, nws los saum yaj ceeb los mus nyob rau hauv yeeb ceeb, nws siv tau cov txuj ci zaj ib puas yam tsav ntawm nws tus kheej rov qab los tag rau nws. Nws thiaj li hlub tshua txog neeg yaj ceeb heev, nws thiaj li tsis pub nws cov neeg ua li ntawd ua phem tau rau neeg yaj ceeb. Leej twg yog hais tias tseem ua yuam cai thiab tus ntawd yuav tau raug lub txim hnyav heev. Twb tsis yog hais tias tus ntawd tau raug lub txim xwb, tseem yuav tau raug lub txim los mus rau nws paj lag tub se huv tib si, thiaj li ua rau txhua leej txhua tus ntshai thiab huab hwm nraug Yaj Ceeb txoj kev txoj cai, thiaj li ua rau txhua leej txhua tus raws lawv yog cov neeg zoo, thiaj li tsis muaj neeg phem txij li hnub ntawd los mus. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Tseem yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau os.